Pangani ubale ndi Mulungu wolimba komanso wozama, mwakuti ngakhale kupusa kwa ana anu sikungaononge mapangano ake. Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene timagawana mawu a Mulungu mwanjira yona kuti atithandize pa moyo wathu. Lero tikunena kuti pangani ubale ndi Mulungu wolimba komanso wozama, mwakuti ngakhale kupusa kwa ananu sikungaononge mapangano ake. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa buku la 1 Mafumu chapter cha 11 ndime ya 4 mpaka na ndime ya 13. Pa nthawiyo Solomoni atakalamba, akazi akewo adamunyengerera kuti azisata milungu yachilendo. Choncho sadasate Chauta Mulungu wake ndi mtima umodzi, monga ankachitira Davide bambo wake. Solomoni ankapembeza Asitoreti, mulungu wachikazi wa Asidoni, ndiponso Milikomu, mulungu wonyansa uja wa Amoni. Motero Solomoni anachimwira Chauta, ndipo sadasate Chauta ndi mtima wonse, monga ankachitira Davide bambo wake. Tsono Solomoni adamanga akachisi pa phiri la kumvuma kwa Yerusalemu, kumangira Kemosi mulungu wonyansa wa Amowabu, ndiponso Moleki mulungu wonyansa wa Amoni. Akazi ake onse achilendo adawamangira malo ofukizirapo lubani ndi operekerapo nsembe kwa milungu yawo. Choncho Chauta anakwiya naye Solomoni, chifukwa choti mtima wake udasinthika ndi kusiya Chauta Mulungu wa Israeli, amene adamuonekera kawiri konse namulamula kuti asasate milungu ina. Koma Solomoni sanamvere zimene Chauta adamulamulazo. Nchifukwa chake Chauta adamuwuza kuti, popeza kuti sudasunge chipangano changa ndi malamulo anga amene ndidakulamula, ndithudi ndizakulanda ufumu kuwuchosa m'manja mwako ndi kuwupereka kwa mmodzi mwa atumiki ako. Koma chifukwa cha Davide bambo wako sindizachita zimenezi iwe uli moyo ayi. Ndizawulanda kwa mwana wako, komabe sindizalanda ufumu wonse. Mwana wako ndizamusiyirako fuko limodzi chifukwa cha Davide mtumiki wanga, ndiponso chifukwa cha mzinda wa Yerusalemu umene ndidawusankha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chinthu chimodzi chachikulu chimene Mkhristu aliyense amayenera kuchizindikira akamakula mu Chikhristu ndi chakuti moyo wathu sitizikhalira tokha ayi. Subwera pansi pano nkumazangopanga za iwe zokha, ndiye si Chikhristu. Moyo wathu ndi wokhalira ena, ndipo tikachizindikira chimene chimwa changu ndi kuchisatira, ndi pamene timazigulira tokha mtendere wa mumtima komanso chisangalalo moyo wathu uno. Aroma 14 ndi meya 7 mpaka na 13, Paulo woyera akunena kuti palibe ndi mmodzi yemwe mwa ife amene amakhala moyo chifukwa cha iye yekha, kapena kufa chifukwa cha iye yekha. Kulibe zoti ayi ndisiyeni ine ndifere zanga, Kulibe zoti kuti iyayi ndamwera zanga, Moyo wathu ndi moyo umene zochita za munthu mmodzi zimakhuza anthu ena ambiri, kaya ndi lero kaya ndi mawa. Pangano limene Mulungu adapanga ndi Abrahamu ndi pangano limene limakhuza ngakhale ana ake ndi zidzukulu zake, ngakhalenso ife amene talowa m'banja lakeli kuzera mu chikhulupiriro komanso kuzera mu ubatizo wathu. Mukatenga Exodo 20 ndi 5, akunena kuti ndine Mulungu wosalola kupikisana naye, ndipo ndimalanga ana chifukwa cha atate awo kufikira m'bado wachitatu ndi wachinayi. Palibe munthu amene amazikhalira yekha moyo uwu. Moyo wathu timakhalira wina ndi nzake, moyo wathu timakhalira Mulungu amene. Ichi nchifukwa chake abale anzanga, anthu akamaona anthu ena osapsa osakhwima pa usogoleri akupanga zofuna kuononga zikoli ndi kungozikondweresa okha pakuzunjikira chuma, anthu akumanena kuti komatu muzikumbukira kuti muli ndi ana. Mutha kusimbwa lero, mutha kumatumbwa lero, koma ananu mwapwetekesa. Masoka mukuwaputawa mwina inu zithakudusani, koma ananu mwinanso inu nomwe mutha kuzakumana nazo kukalamba kwanu mulibe mphamvu. Pena pake ananu azazunzika mosaziwa kuti ndi ambuye athu amene anabaza boma aja amene tikulipira machimo awo siku la lero. Palibe munthu amene amazikhalira yekha moyo uwu. Kholo lililonse limene lili ndi umunthu limafunira ana ake tsogolo labwino. Kholo lililonse limene lili ndi maganizo akucha silizikhalira moyo lokha ayi, koma muzonse zimene likupanga limapangiranso ana ake. Ndi limakhala pansi ndi kuzifunsa kuti kodi ananga ndizasiyira chani. Limakhala pansi ndi kuzifunsa kodi ndi chuma chiti chimene ndazasiyira ananga. Mwina nanenso ndime pamenepa kuti nanu muzifunse kodi ananu muzasiyira chani. Ananu muzasiyira chani. Ananu muzasiyira chani. Pamene Davide anali pa mpando wachifumu, chinthu chimodzi chimene iye adakwanisa chachikulu ndi kupanga ubale waukulu ndi Mulungu, waukulu ndi ozama. M'Baibulo muli atsogoleri ambirimbiri, koma na Davide ndi amene anaonesa kuti wamanga maziko a ubale wolimba pakati pa iye ndi Mulungu. Ndi uja anayimba masalimo amene amasonyeza kusinkhasinkha kwake pa za ubale wa Mulungu ndi anthu ake. Ndi uja amene ankafuna kummangira Mulungu nyumba yokongola. Ndi uja amene anakatenga bokosi la chipangano kuchokera ku nyumba la Abedodomu kupita nawo ku Yerusalemu, kwina kuna avina najaza ndithu. Ndi amwe uja amene m'Baibulo limamutchula kuti mtsogoleri amene anali ndi mtima ngati wa Mulungu. Ndi Davide yemwe uja amene mukuzichepesa kwake atauzidwa kuti amfumu mwalakwitsatu apa, sanayambe kumusakasaka Natani kuti kapena amuphe, koma anachivomera ndi mtima wolapa, ndi kumene kuchokera Salimo 51. Mwakuti pa nthawi imene anali kumwalira, chuma chimodzi chimene anamusiyira mwana wake Solomoni chinali chuma cha ubale. Ndi chuma chimene kholo lina lililonse likuyenera kuganizira kumusiyira mwana wake. Osansiya mwananu atadana ndi maneba onse, osansiya mwananu ali ndi zidani zambirimbiri ayi. Chuma cha maubale. Pamene ankamwalira, Davide anamuwuza Solomoni mwachimvekere, ananena kuti mphwanga, inetu ndi ulendo uno, nchifukwa chake tsopano khala wamphamvu ndiponso ulimbe mtima, uzichita zimene Chauta Mulungu wako wakulamula, uzitero kuti Chauta achitedi zimene analankhula za ine. Mukumva mawu kumapetoko akuti uzitero kuti Chauta achitedi zimene adalankhula za ine kholo lako. 1 Mafumu 2 ndi meya 1 mpaka na 4. Apatu Davide akuchita handover ubale umene iyeyo anakhazikitsa pakati pa iye ndi Mulungu kwa mwana wake Solomoni. Pochita handover ubale umenewu, akudziwa kuti mkatikati mwa ubale umenemu muli chuma. Mu ubale, abale anzanga, mmakhala chuma. Mu ubale muli chuma. Amadziwa kuti mkatikati mwa ubale umenewu muli malonjezo amene ineyo ndinapanga ndi Mulungu, malonjezo ambirimbiri amene ambiri mwa iwo sanakwaniritsidwe, koma akuyenera kuzakwaniritsidwa mwa anangawa, akuyenera kuzakwaniritsidwa mwa zizukulu zanga. Chimodzi chimene Mulungu adalonjeza Davide nchakuti pa mpando wachifumu sipazasowa munthu wakubanja kwake, sipazasowa munthu wakubanja kwake. Mwakuti pamene kupanga handover ubale umenewu, lonjezo limenelo lili mkati momo. Inuyo mukamuchita handover mwananu maubale, mwampasa chuma. Mmene Davide ankapereka ubale umenewu kwa mwana wake Solomoni, sikuti amampasa chinthu choti changoyamba kumene ayi, kapena chinthu chimene chili chapendapenda. Sikuti adangochipereka mwachikuphulikire mkhanga, mwananga chikakuphulikire wekha. Anali kuti iyeyo waika maziko olimba, wapanga pangano lolimba. Anali kuti iyeyo ndi Mulungu asayinirana kwathunthu, ndipo chinthu chija ncholimba. Mose ankasira mwana wake, amansira chinthu chimene chagwira kale nsewu. Sanansire chinthu chona kuti mwana wake uja azilimbana nachonso ayi. Ndikamakamba zimenezi, ndafuna kuti inuyo muganizire chuma chimene muzasiyire ana anu. Muganizire chuma chimene anthu amasiyira anawo. Kodi pomachisiya, mmachisiya chitafika pa stage yokhwima bwinobwino? Kodi mukamawapasa ananu, muzawapasa ananu mutachikhazikisa chuma chanu pa maziko olimba, mwakuti chisazangofikira kuwafotera ananu aja m'manja? Kulitu makolo amene anasiyira ana magolosale, koma anawasiyira asanakonzekeresa ana aja, anasiyira zinthu zisali pabwino. Adasiya chinthu chija chilibe maziko. Kuwasiyira ana bizinesi kuli chingongole chosaneneka, chingongole chosaneneka. Ana aja kumangodabwa, makolo kungomwalira angongole nyomi. Akati atere hodi, abambo anu anatenga chakuti chakuti, ndiye ndikunyamulapo ichi. Akamapita amene uja hodi, abambo anu anatenga chakuti chakuti, nanenso ndikunyamula ichi. Akamapita amene uja hodi, abambo anu zonse zijakuthapo. Munasira ananu chinthu chimene chinali chawedewede. Panotu ndi pa Word Made Flesh, pamene timagawana mawu a Mulungu mwanjira yoti atipindulire. Solomon atatenga udindo wake anayamba nobwinobwino, anayamba bwino kwambiri. Anayamba ndi kupempha nzeru, ndipo ndi Mulungu yemwe adayamikira kuti mwana wabwera ukuyu yoyi akudziwa chimene akuchita. Anapasidwa mwambo. Solomoni anamangira Mulungu kachisi. Solomoni anaweruza milandu mwachilungamo. Komano ku ukalamba wake ndale zinamulowa mutu. Ku ukalamba wake Solomoni ndale zinamulowa mutu. Anayiwala kuti adamulamula kumvera ndi kusangalatsa Mulungu. Solomoni anayamba kumvera ndi kusangalatsa anthu. 1 Mafumu 11 ndi meya 1. Pamene akukamba za tchimo la Solomoni, akunena kuti vuto la Solomoni ankakonda akazi ambiri achilendo. Vuto lopasa chidwi abale, vuto lopasa chidwi kwambiri. Ndilibwereze, vuto la Solomoni ankakonda akazi ambiri achilendo. Tchimo limene lidagwetsa Solomoni pampando, kukonda akazi ambiri achilendo. Ndafunatu kuti mwagwire bwinobwino mawu amenewa. Sakungoti kukonda akazi yayi, akuti kukonda vuto la Solomoni, kukonda akazi ambiri achilendo. Azibambo anzanga, mwinatu muli ndi nzanu amene mukumuziwa inu ali ndi vuto la Solomoni, ali ndi vuto la Solomoni. Vuto limeneli likumagwira kwambiri azibambofe. Vuto la Solomoni, kukonda akazi ambiri achilendo. Kukonda ambiriko ndi vuto kale, komanso akuti achilendo. Munthu amene sukumuziwa kuti kodi kuchokera iyeko wapanga zingati, koma putu kumuona chinyuwani mtima dyokodyoko ngati kholingo lachule. Vuto la Solomoni, kukonda akazi ambiri achilendo. Osafufuza sukuna kuti kodi uyuyu kuchokerako kunali zotani. Akazi aja anayamba nokumukokera kukupembeza milungu ya chilendo. Solomoni wayamba kuleka nalo ndi Mulungu amene bambo ake anasira, amene makolo ake anamusira. Wayamba kutha mtundaso pano ndi milungu ina, milungu phwi, achina Kemosi, achina Moleki, onse achachulidwa aja. Zimene anapanga Solomoni zinali zoyenera kumulanda nazo ufumu umene adawulandira uja. Chibalo chake chinali kukhala chimenechi. Zimene anapanga Solomonizi kunali kuyenera kuti angolandidwapo ufumuwo. Chifukwa chani? Mfumu iliyonse, mtsogoleri aliyense, ngakhale masiku athu alerowa, amayenera aziziwa kuti iyeyo si weniweniyo iyayi, iyeyo ndi vice. Monga president wathu uja, amene uja ndi vice. Monga papa, amene uja ndi vice. Monga amaninjala akuntchito kwanu, amene aja ndi a vice. Kaya a bishop, amene aja ndi a vice. Bambo ufumu wanu ndi vice. Amuna anu amene ali mutu wa banja ndi vice. Kaya ndi akazi anu ngati ali mutu wa banja ndi vice. Osatira pampando wa nambala 1 pamakhala Mulungu mwini wake. Monga mmene zimakhalira ma university mwina, kaya ndi tilekeze university ya Malawi, amene akuyendesa ngati wamkulu pamalopo amatchedwa vice chancellor, kuti president wa ziko ndi amene ali mwinake wa malowo chancellor. Kaya ndi ku Catholic University, amene amakhalapo uja ngati kuti akuyendesa chinthu chija, amene ujayo vice VC, a vice chancellor, mwini wake weniweni ndi episcopi bishop. Koma pokhala pa mpandopo amene wakhalapoyo amaoneka ngati kuti iyeyo ndi amene ali wamkulu, chifukwa amasiyira zonse kuti ziyendesa uzangondipasa maripoti. Nditangoyerekezani a VC a Catholic University aganize leroli zosiya chikatolika ndikukalowa mpingo wina, chitachitike ncha? Angozukapo lero aene kuti ndasiya mpingo uwu ndakalowa mpingo wina, chitachitike ndi chani? Apa Solomoni watenga mpando umene mwini wake weniweni ndi Mulungu, nayenso ndi vice. Ndiye mmene iyeyo wasiya kusata Mulungu ndi kumasata milungu ina, ali ngati VC amene wasiya mpingo kukalowa mpingo wina. Chosatira ncha? Akungoyenera kuchosedwa pa mpando, akungoyenera kuchosedwa pa mpando. Solomoni anayenera kuchosedwa pa mpando, komano Solomoni sanachosedwe. Chifukwa chani? Baibulo likunena kuti chifukwa cha Davide bambo wako sindizachita zimenezi. Chifukwa cha Davide bambo wako sindizachita zimenezi. Udindo unayenera kuchoka m'manja mwa Solomoni kupita kwa wantchito wake iye ali moyo nawo toona. Ananena kulandidwa iye ali pompo natoona. Zamanyazitu. Koma Mulungu anena kuti ayi, nzapanga zimenezi nthawi ya mwana wako, ndizamulanda mwana wakoyo. Chifukwa chani? Chifukwa cha Davide. Mwana wako ndinayenera kumulanda ufumu wonse, ndinayenera kumulanda dera lonse, koma chifukwa cha Davide kholo lako ndizamusiyira fuko limodzi. Ana a Davide lero akumva kuyanja pamaso pa Mulungu. Zizukulu za Davide lero zikumva kuyanja pamaso pa Mulungu. Chifukwa chani? Ambwi yawo, abambo wawo Davide anapanga ubale waukulu ndi wozama ndi wolimba ndi Mulungu wawo, ubale umene ngakhale kupusa kwa anakewa sikungakusokoneze, ubale umene ngakhale kupusa kwa anakewa sikungasokoneze mapangano amene iye anapanga ndi Mulungu. Amanena kuti munthu aliyense ochimwa ndi wopusa. Munthu aliyense akachimwa amakhala kuti wapusa. Tapusapusapo tonsefe. Kupusa kwathu kumatilandisa chuma chabwinobwino chimene tidasiyiridwa. Adamu ndi Eva pakuchimwa adapusa. Munda umene Mulungu anawalengera anathamangisidwamo. Lero Solomoni wapusa, ndipo ufumu wake unasala pang'ono kuluzika kupanda Davide. Kupanda Davide. Inu ndine tapezapo bwino chifukwa cha ubale umene makolo athu adapanga ndi anthu ena. Talandirapo chifundo chifukwa cha ubale wabwino umene abale athu ena adapanga ndi anzawo. Adapanga ubale wolimba mwakuti udakwanisa kusefukira ngakhale kwa ife amene. Zimatheka mwana kwatukana akulu ena ake, kapena mwana kukaba kwina kwake, ndi kumene kwabedwa kuja ainake amene akuti, mwana iwe nena ukakumangisa, kupanda kuti iweyo abambo ako ndakhala nawo bwino tikugwira ntchito kuchiripa, iwe nkanakakumangisa, iwe nkanakakumangisa. Wapulumuka chifukwa cha ubale umene bambo wako anakhazikisa ndi mkulu amene wampalamulayo. Solomoni anapulumukira ubale umene Davide anapanga ndi Mulungu. Mfundo yanga apa yagona pa kupanga ubale olimba ndi ozama, ndipo yagona pa kupanga ubale wolimba osangoti ndi anthu chabe ayi, koma ndi Mulungu. Makolo, muzipanga ubale wolimba ndi Mulungu for the sake of ana anu. Ngati ubale wabwino ndi anthu anzathu umatha kupindulira ana ndi zidzukulu zathu, nanji ubale wabwino ndi Mulungu, nanji mutapanga ubale wabwino ndi olimba ndi Mulungu, uzapindulira ananu ndi zidzukulu zanu mpaka na mibado 4. Davide akanakhala kuti anapanga ubale wa wedewede ndi Mulungu, tchimo la Solomoni likanawononga kwambiri ndipo ufumu uja ukanatha moyipa. Koma chifukwa cha Davide ufumu uja unalimba. Kupusa kwa Solomoni pakusamvera Mulungu, ndipo akuti Mulungutu anamuchenjeza kawiri konse koma iye osamva. Kupusa kwa Solomoni kukanatha kuononga zinthu, koma ubale umene Davide adasiya unali wamphamvu koposa, mwakuti kupusa kwa ana ake ndi zidzukulu zake sikukanatha kuononga mapangano a ubale umenewu. Mulungu analonjeza, pampando pako sipazasowa mwana ochokera ku banja lako. Inunso muzabereka ana opusa. Inunso ana anu azapanga zopusa siku lina zowayenereza kulandira mkwiyo wa Mulungu wathunthu. Koma ndikuti inuyo ngati kholo lero, limbikani pa ubale wanu ndi Mulungu. Mukhale anthu okonda kupemphera ngati makolo. Zipitani kuchali chisiku ndi siku, ziwerengani mawu a Mulungu ndithu, ziyesesani kusata zimene mawuwo akunena. Khululukirani anzanu ena m'dzina la Mulungu. Gwirani ntchito zachifundo m'dzina la Mulungu. Tumikirani dziko lanu m'dzina la Mulungu. Chilichonse cha Mulungu chizikumwetulirisani mu mtima mwanu. Musachite manyazi ndi chikhristu chanu, koma muchigwiritse ntchito poyera pomuchitira Mulungu umboni. Mupange ubale wolimba ndi wozama ndi Mulungu, mwakuti kupusa kwa ana anu kuzalephere kusokoneza malonjezo amene Mulungu adapanga ndi inu. Ndingosochererako pang'ono. Mupange ubale wolimba ndi Ambuye monga pomwe mpingo wathu udapangira ubale wolimba ndi Yesu Khristu. Mpingo wathu umamukonda Yesu kwambiri, ndipo unazipereka kuti uwo ndi mkwatibwi wake wa Yesu Khristu. Mpingo wathu umapezeka pamaso pa Ambuye mphindi ina iliyonse, mwakuti ndikunena pano wina wake pena pake akupemphera. Kumbukirani kuti mpingo wathu ndi wa pamalo ponse. Nnena pano anjelo ndi oyera ali pamaso pa Mulungu kumpembeza. Mpingo wathu ukupemphera usana ndi usiku, suchoka pamaso pa Mulungu. Chikondi chimene mpingo wathu uli nawo kwa Ambuye Yesu. Paja iwonso anjelo ndi oyerawo ndi mbali imodzi ya mpingo wathu. Ubale umenewu umene mpingo wathu udapanga ndi Yesu ndi wolimba komanso wozama, mwakuti ngakhale kupusa kwa ana akefe sikungawononge, komanso sikungawononge mapangano amene Yesu anapanga nafe. Olo mmodzi mwa ife atafoyira ndi kumapanga zake, olo atsogoleri athu atapotoka, olo osatira afe titapotoka, mpingo wathu udapanga ubale ndi Yesu, ubale wolimba mwakuti ngakhale kupusa kwa ana akefe sikungawononge ubale umenewu kapena kuchosapo malonjezo ake. Nchifukwa chake Ambuye Yesu ponena kuti ndili nanu mpakana kumalekezero a dziko lapansi, chimene chinchokhazikika chifukwa cha ubale umene mpingo wathu unapanga ndi Ambuye Yesu. Pomanena kuti mphamvu za ku jehena sizagonjetsa mpingowu, chimene chinchokhazikika chifukwa cha ubale umene mpingo wathu umapitirira tsiku lililonse kupanga ubale umenewu ndi Ambuye Yesu, wolimba komanso wozama. Timuyamikire mayi wathu Ekleziya, tiziunyadira mpingo wathu chifukwa udayika ubale wosagwedezeka ndi Mulungu wake ndi chithandizo cha mwini wake Yesu Khristu. Inunso lero makolo, ndikunena kuti pangani ubale wolimba ndi Mulungu umene ngakhale kupusa kwa ananu sikungawononge, kuti powalanga chifukwa cha mphulupulu zawo Mulungu asamachite kuwalanda mwayi wonse ayi. Akazapanga mphulupulu powalanga chifukwa cha mphulupulu zawo, Mulungu asazachite kufika pochita kuwalanda mwayi wonse. Azasiyireko kamwayi kena, monga pamene anasiyira mwanake wa Solomoni fuko limodzi, mtundu umodzi mwa mitundu 12, chifukwa cha ubale umene inu mwapanga. Makolo, muli ndi kuthekera koteteza mwayi wa ananu pakupanga ubale wolimba ndi Mulungu. Yobutu amati anake akapita kuphwando, iye akasala amapereka nsembe yompepesa Mulungu kuti mwina ananga aja kuliwoko apangako mphulupulu. Ndiye iyeyo amasunga ubale wolimba ndi Mulungu kuti ubale umenewo upangise kuti ngakhale anake aja kupusa kwawo kusazawononge mapangano amene iye anapanga ndi Mulungu. Munali ndine Elizeo Bambo Mutharika. Tiye tipitirize kumkonda Mulungu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chuma chosatha, tidzapeza mtendere mumtima.